Le dernier exercice, nous l'avons surnommé le bourdon. Vous n'allez pas vous envoler comme un bourdon, mais faire le même bruit. Faites-le pendant 30 secondes. Vous sentez votre palais vibrer? En bourdonnant, vous sollicitez les muscles qui ont tendance à se relâcher pendant le sommeil et qui provoquent ensuite le ronflement. Voilà, c'est tout. 5 exercices simples qu'on peut faire à tout moment. L'important, c'est la régularité. On les fait tous les jours pendant au moins 6 semaines. La plupart des gens remarquent déjà au bout de 2 à 3 semaines que leur ronflement s'atténue et que leur sommeil devient plus réparateur. Vous avez essayé? Alors dites-le dans un commentaire. Lequel vous a le plus convaincu?